þegar Icesave-málinu er lokið með fullnaða sigri Íslendinga er ekki úr vegi að rifja upp forsögu málsins. Einhvern tímann verður saga Icesave-málsins skrifuð. Mm. Þá byrjar hún ekki 1. februar 2009. Mm. Hún byrjar miklu aftar. Ýmsir af stjórnmálamönnum síðustu áratuga voru nátengdir stjórnvöldum í Sovjetríkjunum og byggðu sjálfur af sósíalískri hugmyndafræði. Einn þessara manna, Svavar Gersson, var ráðinn formaður íslensku samninganefndarinnar vegna Icesave-samningagerðarinnar árið 2009. Svavar Gersson er einn af kunnustu leiðtogum íslenskra sósíalista á 20. öld. Og hann var á sínu tíma við nám í Austur-Berlín, í æðsta flokksskóla austurþýska kommúnistaflokksins. Flokksskólinn var staðsettur í Austur-Berlín, enda þótt á vef Alþingis sé aðeins talað Berlín og ekkert nánar gert grein fyrir því hvaða nám hann stundaði það. Raunar þótt hann svo lélegu nemandi að hann var felldur niður í annan flokksskóla. Ljóst er að tengsl Svavars við hinna ógeðfelldu valdhafa í Austur-Þýskalandi voru sterk. Der Deutschen Demokratischen Republik zu übermitteln. Það þekkjum við hvernig fór fyrir ráðstjórnarríkjunum, en það var fyrir séð á síðustu mánuðum ársins 1989 að austurþýska alþýðulýðveldið væri komið að fótum fram. In the communist world, we see failure. Athygli vekur að það leiti var öllum gögnum sem að voru í vörslu leyniþjónustu Stasi og vörðu Svavar Gersson eitt. Svavar var eins konar lærifaðir Steingríms og Sigfússonar og Steingrímur hefur borið óbeinandi traust til þessa manns eins og sjá má á ákvörðun hans að ráða Svavar til að leiða fyrstu samninganefndin Icesave-málið í einu flóknasta og erfiðasta deilumáli í Íslandssögunni. Og bið menn enn að skoða hugsinn áður en þeir taka á sig þá ábyrgð sem fylgir því að hella áfengu öli yfir íslensku þjóðina. Ég treysti Svavari Gerssyni og ég veit að hann er að gera góða hluti og ég lofa þér því að það er í sjónmáli að hann landi og hans fólk glæslegri niðurstöðu fyrir okkur. Guten Abend, meine Damen und Herren. DDR-Staats- und Parteichef Erich Honecker ist heute entmachtet worden. Sein Nachfolger ist Egon Krenz. Og ekki nóg með að Svavar hafi verið nám í Austur-Þýskalandi, heldur þáði hann boðsferðir meðal annars til Rúmeníu Sásescu, Sovjetríkja Brezhnevs og Kúbu Fidel Castro. Það spurði hvort hann hafi fengið innblástur að samningsgerðinni á Kúbu. Að einangra okkur frá umheiminum komin aftur á einhvers konar kúpustig, við erum svona kúpaðan orðisins. Svavar Gersson var skipað formaður samninganefndar af lærlingi sínum Steingrími og Sigfússinni í ársbyrjun 2009. Svavar hafði samt enga lögfræði kunnáttu, hvað þá þekkingu og ensku lagamáli. Þetta var harðlega gagnrýnt af fræðimönnum og fleirum. Jón Danielsson, prófessor við London School of Economics, sagði meðal annars. Við höfum ekki efni á að láta íslenska áhugamenn semja við erlenda atvinnumenn. Best færi á því að fela samningagerðina bestu erlendu lögfræðingum sem völu á, óumdeildum sérfræðingum í slíkum samningum. Steingrímur var ekki áhugasamur þetta og án þess að spyrja þingið var samningur undirritaður í júníbyrjun 2009. Er eitthvað til í því sem við verið fleikt í dag að það líti allt út fyrir það að við þurfum að fara að taka á okkur að óbreytti einhverja fleiri hundruð milljarða út á Icesave sem eru mun meira heldur en gert var ráð fyrir og það sé verið að fara að ganga frá því að svona hefur þetta verið presenterað svolítið í dag. Það eru algjörar sögusagnir. Hinn 3. júní 2009, sólarhringáðurinn Svavar lauk samningagerðin Icesave af því að nennti ekki að hanga lengur yfir málinu, talaði Steingrímur Jóð á þann vegi þinginu að enginn gat búist við öðru en að viðræði við Breta og Hollendinga myndu standa enn nokkurt skeið.
það varð að fá botn í þetta mál og útkljá það. Ég ætla að spjalda þetta allt. Jóhanna sagði samningana að vera bestu mögulegu niðurstöðuna. Já, þeir voru það allavega frá sjónarhóli Breta og Hollendinga. Ég held að þó við hefum beðið að þá hefum við ekki fengið betri niðurstöðu í þetta mál. Já, þetta eru setningar sem ég man vel eftir og þykir mjög vænt um. Raunveruleg hætta var á því að Ísland einangraðist á alþjóðavettvangi, markaðir myndu lokast og lánamöguleikar yrðu að engu. Svavar Sárunar sjálfur ekkert athugavert við þessa samninga. Hann er alls ekki óljós, hann er þvert á móti afar vandaður og mjög skýr. Og hann bætti við erum í rauninni að bera burt syndir heimsins, eins og sagt var um Jesú Krist. Síðan kom ýmislegt til ljós. Svavar hafði í umboði Jóhönnu og Steingríms samið svo sérstaklega við Breta og Hollendinga að allar eigur ríkisins væru að veði. Í raun hefur ríkissjóður aldrei geta staðið við þetta samkomulag. Og allir skrifborð Jón Sigurðssonar hafi ekki þá verið tekið upp í Icesave skuldina. Og þess vegna getið ekki annað en gefið samfylkingunni gulaspjall. Thank you, beautiful people! You've been a tremendous, you've been a really special audience. Thank you very much. Good night, sweet dreams. We love you. Ég elsku ykkur.